These things, somebody's got to tell me these things. We'll make a start. Morena tamariki mā. Morena matua whaitiri. Ata Māori e tamariki mā. Mauri ora! Did I surprise you with the intensity of my mauri ora? Yeah, I gotta keep you on your toes. So here we go, whānau. If you haven't seen already, today's session comes to you all the way from Sydney, Australia. Yeah, I checked into Sydney, Australia this morning. Why? Because we have so many of our followers, so many of our whānau um, that are tuning in from Australia. So I like to check in from Sydney every now and then just to let uh, our Australian-based whānau know that we're thinking of you guys and uh, want to show you guys a little bit of love. So here we go. We're going to kick off our kapahaka today. First and foremost, take your shoes off. We kapahaka without our shoes on, and then we'll jump into our karakia. This is our new karakia this week. It's whakataka te hau ki te uru, um, but it's probably not new to you. So here we go. Let's pronunciation, and then we'll just read it through together. Whakataka te hau, whakataka te hau, ki te uru, ki te uru. Whakataka te hau, whakataka te hau, ki te tonga, ki te tonga. Kia mākinakina, kia mākinakina, ki uta, Kia mātaratara, kia mātaratara, ki tai, ki tai. E hī ake ana, e hī ake ana, te ātākura, te ātākura. He tio, he huka, he hauhunga, Haumi e! Hui e! Tāiki e! Kia ora. Ka pai. Now, haumi e hui e tāiki e, we didn't do that one yesterday. We did tihei mauri ora instead, but haumi e hui e means to come together as one, yeah? To draw strength through our unity. Haumi e hui e tāiki e, come together, be bound together, lock it in. Hey? Kia ora. Whakataka te hau, toru, wha. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. E hī ake ana te ātākura, he tio, he huka, he hauhunga, haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora, morena! Alright. Don't worry about the kiwaha, because you should already been doing that on our uh, YouTube channel. Here we go, pakeke mai, um, paki paki. This one for our tamariki, they love this one. Paki paki, paki paki, tamariki ma, paki paki. Paki paki, paki paki, tamariki ma. E oma, e oma, e oma, tamariki ma. E oma, e oma, e oma, tamariki ma. Kani kani, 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 tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E moe, E moe, e moe, tamariki mā, haere ki te moe. E moe, e moe, tamariki mā. E oho, tamariki mā. Morena. Māhunga, pakihiwi, puku, hope, waewae, toru, wha. Māhunga, pakihiwi, puku, hope, waewae. Māhunga, pakihiwi, Pukuhope waewae, Māhunga pakihiwi Pukuhope waewae, Taringa whatu ihu aha e. Kia ora. So this time, let's take out Māhunga, let's take out pakihiwi, no taringa, no whatu. So the first two of each. No māhunga o pakihiwi, no taringa o whatu. Toru, whā. Pukuhope waewae. Pukuhope waewae. Pukuhope waewae. Ihu aha e. Ka pai. Tino pai. He waiata anō tā tātou? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Toru, whā. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. 90. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, 90. 90. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, 90. 90. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, 90. 90. Ka wani ke. Ka wani ke. Tutira mai ngā iwi, karawhiua! Tutira mai ngā iwi, tātou, tātou e. Tutira mai ngā iwi, Tātou, tātou e, whai o te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tātou, tātou, puritia kia mau, he aua hi! Mauri ora whānau, kia ora. Tūtira mai ngā iwi, we love that one eh. Purea nei! I'm gonna jam this one today with the rakuraku. But I want you to sing it with me. Purea nei! All the way up there in A. Here we go team, toru, wha. Purea nei e te hau. Horoia. Horoia e te ua. E te ua. Whiti whiti. Whiti whiti a. E te rā. E te rā, mahea ake, mahea ake ngā pōraruraru, pōraruraru. Makere ana, makere ana ngā here. Makere ana, makere ana. Ngahere. Kia ora. There's a lot of wairua in that waiata. Yeah, certainly is. Here's one we all know really, really well. This is Purerehua. Now, I'm going to quickly show you the actions because I want to play the guitar this morning. So, you ready? Okay, here's the actions. Pūrerehua rere runga hau, papaki parirau rere runga hau, ka piki pa runga roa e, papaki parirau rere runga e, ka tau, ka tau, runga pūāwai, ka whānau hua, a pūrerehua, ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā, ka ū, ka re, ka puta i te whai. Yep, here we go. Toru, whā. Pūrerehua rere runga hau, Papaki parirau rere runga hau, Ka piki, ka piki runga raua e, Papaki parirau rere runga hau, Ka tau, ka tau runga pūāwai, Ka whānau hua. a Pūrerehua, ka tahi, ka rua, ka toru, ka whā, ka ru, ka re, ka puta e whawhe ano, Pūrerehua, rere runga hau, papaki parirau, rere runga hau, ka piki, ka piki runga rawa e. Papaki parirau, rere runga hau. Me he te. Like a boss. I like it a lot. So here we go whānau. Let's move on to karanga mai, karanga mai. Toru, whā. Karanga mai, karanga mai, piua i waka e. Tuki tuki mai, tuki tuki mai, piua i waka e. He manu, he manu kori kori, he manu whio whio, piwai waka e. Yes, you know, it's about to get super fast. So, tamariki mā, if your mama, your papa, your older brother, koro kuia, whoever is in the house with you right now, yeah, if they're on a Zoom meeting or whatever they're doing, get them off. Tell them to come and join you for this one super fast run through of Karanga Mai, yeah? And you tell them all they have to do, all you have to do is keep up with Matua Whaitiri. That's it, all right? Here we go. I'll give them a moment to get into place. Yep, still waiting on you, Mum. Let's go. Good, here we are. Kia ora! Hope! Karanga mai, taru whā! Karanga mai, karanga mai, piwai waka e! Tukituki mai, tukituki mai, piwai waka e! He manu korikori, he manu whiowhio, piwai waka e! Woo! How'd they get on? good, good. Well, if they're anything like me, uh, be huffing and puffing. She's full on, mate, full on. Well done, parents. Thank you for getting up and giving that a go. It's always nice to be the student every now and then. So here we go. Hope. Tihei mauri ora. Toru, wha, right hand. Tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Ngā iwi a te motu e. Tu ake, tu ake karangatia. Tū ake manaakitia ngā iwi kia ora tahi rua toru whā hi aue hi. Oh man, you guys I tell ya, you're pretty special. Pretty special. Our poi song. Grab your poi. Let's go. Oh, I'm to a fight today. I forgot. That's right. So did I. Here we go. Poi kia mau. E rere taku poi taru whā. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki runga. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro. That's down. Ki raro. Take it up. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho, e rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki raro, ki roto, ki waho e. Kia ora whānau, ka pai tō mahi poi. Our second poi waiata. Poi poi e, poi poi e, rere atu, rere atu toru, catch. Poi poi e, poi poi e, spin. Rere atu, rere atu, poi poi e, catch. Poi poi. Tīpatupatua, tīpatu mai, double up. Rere atu, rere atu, tīpatu mai. Again. Tīpatupatua, tīpatu mai, double up. Rere atu, rere atu, take it to the hand. Aue, aue, hey, hey, ha. Now four. Aue, aue, hey, hey, ha. Shoulder hip. Aue, aue, hey, hey, ha. Keep going. Aue, aue, hey, hey, ha. Ka pai. How was your poi this morning? I pēhea tō poi? Oh, ka pai. Kia ora. Well then, let's have a move on to Rona. Ki raro, hope, toru, wha. Takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au. Titiro ki te atarau kei runga rā. Te marama e whiti ana kei hea rona up kei roto rā. Piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue ra, e rona e. Aue rona, takoto ana au i te moenga uriuri tū ake au. Titiro ki te atarau, kei runga rā, te marama e whiti ana kei hea rona, kei runga rā. Piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue rā, e rona e. Aue rona, ka tahi ka rua, aue hi! Mauri ora! Kia ora! Rona, fantastic song and you're singing it so lovely. Thank you. Ka nui te mihi atu ki a koutou. It's one of our new ones. Okay, so let's do this today. Let's do it three times. Once, let's go slowly. Second time, we'll go at full pace and I'll keep doing the actions with you. And then the third time, I'll jump on the guitar and we'll run through it all together. Okay? So once slow with the actions, once normal pace with the actions, and then once with the guitar. Ki raro, hope. Te reo karanga, toru, wha. Te reo karanga o te ao. Te wero, te wero, tākina. Ko tau rau rau, ko taku rau rau. Ka ora e te iwi e. Hikitia. Hikitia! Manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. E rapu ana, e rapu ana i te ao. Te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori a ō tūpuna e. Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero. Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero. Ka pai. So let's go through this waiata one more time. We'll go at full pace, keep up with my actions, use as many words as you can, but know this, you don't have to get it right. Okay? It's all good. Make as many mistakes as you like. So here we go. Ki raro, hope, toru, wha. Te reo karanga! o te ao. Te wero, te wero, tākina, ko tauraurau, ko takuraurau, ka ora e te iwi e. Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wera, Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Grab with the right hand. E rapu ana i te ao. Te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori a ō tūpuna e Right side, Hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero, Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero, te wero, te wero. Hi aue hi! It's a catchy song, eh? Real catchy. So here we go. Te reo karanga. Got it. Haru, ha te reo karanga o te rā. Te wero, te wero, tākinga. Ko tauraurau, ko takuraurau. Ka ora e te iwi e. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. E rapu, e rapu ana i te ao, te mātauranga o te Pākehā. Me ngā tikanga Māori a o tūpuna e. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero, te wero. Te kātahi ka ua, aue hi! Eish! For you tamaiti that were born in the 2000s, you might not know what oosh means. Yeah? It means it was really, really good. I enjoyed that. That was cool. You guys are singing beautiful today. Keep it up. Keep it up. Okay. Let's have a look at those settings. Yep, they're all good. They are all good. So again, hey, this is the first half of, or, or the first third actually, of our new waiata Te Iwi E. I think today we'll stick with just this page and we'll start to introduce the actions, okay? So um, let's just give it a waiata and see where we're up to, okay? Te iwi e, toru, wha. Te iwi e, e karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauria mai ra, mauria mai ra e nga mate o te motu e. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. Ara titiro e ngā iwi. And then it goes on from there. Ka pai? Here we go. Start in hope. Te iwi e. Stay in hope. Ka pai, then we're going out to the right. E karanga e te iwi e. Ka pai, so 4. 1, 2, right, left. Yeah? Te iwi e, e karanga e te iwi e. And then leave it there. Kua eke mai nei step together, step together and back. Yeah, ka pai. So, hey, when I do my, my little introductions to each line, just hold that action, okay? Here we go, hope. Te iwi e, karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei, ki runga te marae e. How was that? Ka pai. Then we go, Mauria maira. We're going to scoop clap for Mauria maira. Mauria maira e ngā mate o te motu right and left. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi. And then just drop them down and out. Whānui e. Ka pai? That one again, scoop clap. And e ngā mate o te motu side and side Me ngā tini roimata folded out in front open and take your hands down. Ka pai? Hope! Te iwi e, karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauria mai rā, mauria mai rā e ngā mate o te motu e. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. How is that? One more? Okay, one more. Te iwi e, right and left and right and left. Eke mai nei, step to the right, step to the left and take it back. Mauria mai rā, scoop, clap and open it, and in and side and side. Me ngā tini roimata, fold it out to the front, open and take your hands down. Hey! Actions, nailed it! Let's go. Last time for Te Iwi E. Ki raro, hope, taruwha! Te iwi e, karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei, ki runga te marae e. Mauria mai rā, mauria mai rā, e ngā mate o te motu e. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. Ka pai. Tomorrow, we're going to finish this song, two-thirds, two-thirds to go, um, and this song will be done. And then that'll be two new waiata that we added to our repertoire this week. That's pretty special, guys. Now, I know it seems like today, it's, it kind of feels like a Friday session, doesn't it? Like a, like a recap session, one of those sessions where we whip through everything. And it kind of is, because tomorrow, something a little bit special happening. But I'll tell you about that at the end. For now though, hoki hoki, toru, wha. Hoki hoki tonu mai, te wairua o te tau, ki te awhi reina, ki tēnei kiri e, ki tēnei, ki tēnei kiri e, ka pineia, ka pineia koe e au, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. E waikura tahi rua toru wha, hi au e hi! I love hoki hoki. Do you like this one? Yeah, ka pai. All right. And that leads us to our repeat waiata. You know how it goes? I sing, you sing, I sing, you sing, except for the part of blue where we... All sing together. You got it, you got it. You don't have to keep explaining it to us, Matua. I'm sorry, I'm sorry. Here we go. Toru, wha. Tēnā koutou, e hoa mā, kua tae mai nei, i tēnei wā, nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā, koutou katoa, Kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kei te haere mai koutou, nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Kia ora whānau. Guys have been awesome today, honestly. Just beautiful. Let's jam Puatarau before we wrap it up for the day. Sorry teachers that are uh, in the classroom for running over time and starting a minute and a half late. I'll try to keep to the uh, timetable in the future. But here we go, Puatarau. Ko Aparau e muia iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao, haere rā. Ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ki te tau e tangi atu nei. O Atarau. Kia ora. Our last song for today is Pā Mai. We started learning Pā Mai for Anzac Day. And whilst uh, Anzac Day was the weekend just gone, that doesn't mean that we can't still sing these beautiful waiata. We sing them all year round if we want to, which we will. so here we go. Ki raro, hope, toru, whā. Pā mai tō reo aroha Ki te pā o Remutaka E ngā iwi o Aotearoa Haere mai, haere mai. Titiro ki ngā hoia kua wehe nei. Scoop clap. Aue te aroha me te mamae. Double clap. E ngā iwi o Aotearoa, kia kaha, kia kaha, kia manawanui. Kia kaha, kia kaha, kia manawa, tahi rua toru whā, hi aue hi! Too good you lot, too good!